Nacor, que te diga lo que pienso en este instante? Pues que tú eres un farsante que me quieres enredar. Tú eres a quien le toca por turno hacer de ranchero. ¿No saliste tú el primero para este oficio empezar? No vengas pues con historias y a cuidar de la comida, que el frío a estar con vida junto a la lumbre y roncar. Yo voy juntito a la hoguera, que allí tienen los pastores. Luego dirán los señores si yo aquí me he de quedar. Yo solo aquí hacer la olla, si yo supiera guisar. Lo primero menear las gachas con esta porra. La lo, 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 la lo. Dios mío, que humareda se levante del caldero. Y es un manero más negro. Esto me escama y aterra. ¿Será que el tío Pateta quiere dar a este pastor un susto? Pero señor, que me escama en gran manera. ¿Y si saliera el diablo del fondo de este caldero y dijera: ¡ah! ¡Caldero! ¡Tu alma quiero! ¡Zabulón! ¡Zabulón! ¡Que del susto me muero! ¡Que del susto muerto estoy! Nacor, llamas. ¡Zabulón! He visto a Pedro Botero que con gesto aterrador salía amenazador del fondo de este caldero. Mi oficio de cocinero, per despistarte te doy. Ay, pues si a mí se me presenta, vas a ver quién es Zabulón. Pues voy a hacerle un chichón con esta hermosa porreta. Por Abraham, Isaac y Jacob. Esta humareda me escama. Se habrá apagado la llama. Vamos el fuego a soplar. Hola, hola, ya sale Pardiez. Ven aquí, hermosa porreta, que sale el tío Pateta. ¡Toma, Meloncio! Por lila. Y ahora, la tapa te pondré. Y encima me sentaré. ¡Ay! ¡Uy! Cuando lleguen los pastores, verán quién es Zabulón, que al mismo Pedro Botero lo tiene bajo el trasero. ¡Demonios! ¡Ay! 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 ¡Nacor! ¡Ay! ¡Nacor! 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 Que me tiro en el suelo, que no me puedo mover. ¿Quién grita? ¡Nacor! ¡Nacor! ¡Socorro! ¿Qué quieres? ¡Que vengas! ¡Ven, Nacor! ¿Qué te pasa, Zabulón? Que no me puedo levantar de esta infernal tapadera. Venga, va. Una. ¡Dos! ¡Ya! Sea la última vez que de mí te osas burlar. ¡Ay! ¡Ay! ¡Socorro! ¡Auxilio! ¡He ahí mi poder! Por Satanás, tiempo hacía que este escondido lugar, que desprecia mi ambición, visitado no tenía. Desde la lucha bravía, que en los cielos entablé, jamás un lance arriesgué, ni cometí empresa alguna, sin ver brotar la fortuna donde posaba mi pie. A la sabia Atenas vencí, humillé a Memphis la bella, y a todo Egipto con ella, unido a mis triunfos vi.
A Roma invicta vencí. Y es tanto mi poderío, el mismo pueblo judío, feudo siempre del Eterno, soy feudo del Averno, y lo cuento ya por mí. ¿Dónde está, oh Dios, tu poder? Tu dominio, ¿dónde alcanza? Cuando puesto en la balanza, todo el mundo queda en mi haber. Pudiste un día vencer mi soberbia ya en el cielo, mas ya ves que aquí en el suelo no hay rincón que no avasalle, ni contiendan que batalle, que no consiga mi anhelo. Son mis triunfos a millares, mis victorias son 50 más que astros del firmamento y arena tienen los mares. Y aunque devoro pesares de mi infierno en lo profundo, no existe un palmo del mundo que mi imperio no sujete, que hasta el mortal se somete a mi poder sin segundo. Innumerables legiones recorren toda la tierra, subyugando en son de guerra hasta las más lejanas regiones. Pueblos, ciudades, naciones me rinden acatamiento y hasta el alto firmamento suben los cantos triunfales. ¿Dónde está, oh Dios, tu poder? ¡Di! ¿Dónde? ¿Dónde? ¡De esa lengua! ¿Quién va? ¿No me conoces? Sí, a fe. Creí. Feliz quien te ve. ¿Y cómo tú por acá? Bajaba por la enramada cumpliendo especial misión y escuché la sin razón de tu soberbia humillada y no sabía qué hacer. Si castigar tu insolencia o tu impotente demencia piadoso compadecer. Muchas gracias. ¡Qué finura! Sí. Eres tórtola afligida de enamorados arrullos, que goza de los murmullos de la arbolada tupida. O eres brisa juguetona que se mece entre las flores y de su aroma y colores teje su mejor corona. Tienes alma y sentimiento. No olvides que también fui querube y como tú también tuve allá en el Edén mi asiento. Preguntas por mi misión. ¿Quieres saber mi embajada? No será por olvidada, mas préstame tu atención. ¿Recuerdas el día aquel en que el hombre seducido gustó del fruto prohibido y tornóse a su Dios infiel? Fue mi primera victoria. Sí, el hombre prevaricó y de terrible manera el Señor le castigó. Mas en la misma sentencia que lanzó condenación, le prometió redención con paternal indulgencia. La mujer... ¡Tu labio sella! Recuerdo me acogota. Porque hallarás tu derrota bajo el pie de esta doncella. Todavía lo he de ver. Ahora mismo lo verás. ¿Qué dices? Viéndola estás y no acabas de creer. Por Satanás, ya la vi. Es mi reina encantadora. Es más pura que la aurora, es más bella que el rubí. Es la cándida azucena por Isaías cantada. Es la virgen anunciada de gracias y encantos llena. Es el lirio de pureza que sin perder su candor dará al mundo un redentor y aplastará tu cabeza. Basta. No sé cómo aguanto tu insulsa palabrería. ¿Y esa? ¿Quién es? Es María. Su nombre me infunde espanto. Poco llegaré. O en mi delirio profundo, borrar veré del mundo la sombra de esa mujer. ¿Sueñas? ¡Venceré! ¡Jamás! ¡Lo he de lograr! ¡Ah, no intentes! ¡Guerra quieres! ¡La tendrás! Que una mujer me venza, a pesar de mis hazañas, abre tierra tus entrañas y oculta así mi vergüenza.